Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora añár adoijja cágirit ókkol ar cágiritor bafma ókkol ar zará niki óre cif ges ókkol aiccé, mehmandar, taráre tehe dilor sáñte cúkuriya añár torfóttu. Eddúr mehénnot goríyoré, eén duróttu duróttu nizor kimoti cómoiré kurbani diyoré, nizor kessú niu jenerecónollá, nizor kessú fiucarollá, nizor kessú guragara bacca ókkolollá bóliyoré, dam diyoré, taráre rispek gorí, yían mazé zará aiccón, taráre hás gorí beci beci cúkuriya e mojlisor mazé. Tar zará niki óre bafma ókkol asón, tará yó kessú kessú hamoré félaiyoré nizor fuaindollá kurbani diyón de. Ar añárar ustad ókkolor meherbaniré saiyóre onora yían mazé añáráre yían aiccón de yíanollá bóli beci beci cúkuriya, tehe dilor sáñte cúkuriya. Te ehón añáre ziyán niki óre ejenda diyé, yían óilde añárar eskulor nam óilde Greenland Basic Education High School, ziyán niki Camdenor Block F34 mazé, F34 mazé asé. Aziya yían mazé 3 bosór foijjonto solasol soler. Tóile yían toiyari óilde, yíanoré bena goijjé de óilde 2019 Me macor 2 tarík. Te etodin hoçé giyílan hoité gele yían aññí kemp 18t accílam. Yían mazé aññí kemp 18, yían mazé aññí yían bena goijjílam. Te yar 3 bosór age aññí ekula accílam. Éntu ekula accí. Aññí baade éntu ettu aññí giyí goi. Éçe yó fuain ódde 300-400 foijjonto fuain accíl. Ehón éntu kessú bafmaye hoódde, one to zaiban goi, añárar fuainde keén goríbo? Eén hoiyóre aññí tarár lói mocuwara gorí, thík asé, aññí zaigói faijjum deri. Yían to tohón beci dure no, aññí zaga yíanot zaiyum de yían hoiyóre tarár lói mocuwara gorí, thík asé, tóile añárar fuain beggúnore di feçaiyum. Te éntu 300-400 fuaindor mazé gaga 200-300 foijjonto éntu, 200-150 foijjonto éntu fuain aitó. Te ehón aññí ekula aññí baade zettót ezzoinna ói giyé goi, yían to kessú mastor ókkolore añára buzái zaiyóre, taráre loiyóre añára eggúa abar jumla baindí. Te añára fañs só zon, hát zon accílam cúruttu. Ehón alhamdulillah, engori engori aite aite añára 10-12 zon, 13 zon foijjonto mastor ókkol giyí. Te ehón añárattu kelas asé de óilde ek kelas dóra cúru gorí, goto bosór 10 kelas dóra accíl, e bosór añárattu 11 kelas dóra soler. Incállah, aiyér de bosór añárattu 12 kelas dóra tákibo bollá añára beci cesta gorír. Onorá yó añárar uzukkán kiyal rakíban. Incállah, añára rakíyum. Yar mazé hoyóte tákit dóite gele añára rakíyum. Tóile seref añára rakíyum hoilé noóibo. Añárattu rakíte onoráttu añáráre modot diya foribó. Zará bafma asó, taráttu fuaindór nozoriyat raká foribó. Añárar uzu aiyér ekkán gorí kiyal raká foribó, kiyal raká foribó. Añár fuawá ki zar, ki nozar? Hoddúrot fonná forer, keéngorí forer? Ite age accíl hondila, ehón óiye hondila. Cis yían aiyóre añárar loi ekká tataluk goróna beci zoruri. Fua uggúa kamiyab óite e cis yían foila fotónor mazé bafmattú beci zoruri. Te añára kessú bafma aiyí, ar kessú bafma nuaiyí. Hame hame zagói din. Tóile hamottú cómore basaiyóre aññí fuagúallai hottáran thaim diyum. Yíanoré kelkulet gora foribó, yíanoré hísab gora foribó. Añára jomator mazé zailé zuwa, ecár baade uggúa beggúnottú háziri lowa lage, aijja ki goijjí, ki nogorí, hondila goijjí, hondila nogorí, ki ki cíkki, keén goijjí. Tóile yá yó nizottú endilla aññí fuain endilla hodún thaim hósta goijjí, ar górolla hodún thaim hósta goijjí, ar nizolla thaim hodún hósta goijjí. Yíanoré nizottú maf di saá foribó. Tarfore onorár fuain zará asé tará kamiyab óibo. Toi hás gorí añáráttu eçé kessú selej fes gora foré de yían óilde, muckilat fes gora foré de yían óilde, fottíkka zagar mazé endilla asé, zará bafma asé taráre hás gorí hoiyúm, dhakor dhukor manúic zará asé taráre, zaga loiyóre añáráttu ki no, no mile. Keén zaga loiyóre kelas uggúa gora foille zaga loiyóre no mile. Entú itaré olat duar gora foré, entú itaré bandar duar gora foré, entú itaré en gora foré. Toi siccín añárar tó te decót no tákiyó, añárar tó nizor decót zaga foribó, fottík zonottú hók asé buli mone goijjúm. Añárattú zendilla niki hók asé, endilla onorattú hók asé. Tiañ di no faille demak loi, demake no faille áñçi zaiyóre, áñçi zai no faille buddí loiyóre, zeéngorí fari eéngorí tuáñrattú cis iínoré añárar gura gura fuain ókkol boi táikke de ítararé keéngorí ba rasta dahái di faribán, yían onorar zimma asé buli aññí acá gorí. Onora dhakor maincé zodi ere cis iínoré zodi kiyal no goron de óite gele Allar duarattú tuthule hári no faribán. Íba zibá óibo goi. Añár buzá mutabek endilla gorí aiyé, onorar fuain noóileyo, íba to añár zati. Añáttu Arkanottú nela foijjé de seref Rohingyar harone. Aññí Abdul Motolobor harone hone nela foijjé de no. One Soiyed Ahmodor harone hone nela foijjé de no. Seref Rohingya lofzo ibálla bóliyoré fura Rohingyattú decóttu nela foijjé de. Óine ze? Te tolla ekzone zodi duk faidde ói tákile, añára beggúnottú furon nan zoruri. Nizor uggúa dhake zodi óre añárattú fonná fori no faredde ói tákile, íte kiyólla fonná fori no farer? Ítattú ki óiye de? Na tiañ nai de? Naki tattú fonná zaito mon no hoódde? Naki bafmaye interest no goredde? Cis yían onottú diyan raká foribó. Onottú hók asé. Eggúa musolman hísabe hók asé. Hók ar adai gora foribó. Toi hás gorí añár bari gorí ore aññí hoddé lamba no gorí, cis yíanoré añára iskulor babote onora ekkán gorí kiyal rakíban. Añára bana gorí diyí de yór mazé, yór mazé añára zibon bór honó tákiyum bóli yián hotá nái. Añára ustad ziín asé íin honó zibon bór tákibo bóli hotá nái. Añára cágirid ókkol uçí aiyóre cis yíanoré lid goríbo. Añára cágirid ókkol uçí aiyóre yór mazé maikor dhañça dóribo. Te añárattú bái tukkor mazé añára proud feel goijjum. Añára ítarallá háñsore rakí no faijjum. Ítattú búl ódde óite gele búl yían añára sóiyi gorí diyum de ze. E tui no faribá hoóde de añára duñrai dite óite gele no farar mazé zibon bór tái zaibó goi. Te añára beggúne kiyal goijjum tarar uzu. Ítarare añárattú doro gora foredde. Tará noóile añára decó no faiyum, decór mazé wafes zai no faijjum, eçé yó hái no faijjum, cúndor gorí loi no faijjum, kessú gorí no faijjum. Onora ze ziyót fo, yían mazé hás gorí murubbi ókkol zará aiccón, taráre añár torfóttu ekkán nosiyót táibo de, hás gorí rasta boiçá aññí zedún dekí, mobaile, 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 ze todón kára foré, todón kára felar. Mogor elaka mazé zodi more dekí de óite gele rastattú ítara duri hoçé zagói de hoiyót no fari. Duróttu táki hál goré háli añára ekkána gorí. Añár elaka ziín asé iín eri ziya. Onora murubbi ókkole dekí falla ziín. Toi aijjó foijjonto añí kemp 18 ot táikte óite gele, añí ziyót accílam yían, yían ziín fuain asé iín, étonor cis tuthule no kála. Te endilla añár nam zodi onora cis yían gorón de óite gele fottíek zone añárar fuain yíanottu basi aibó buli añí acá gorír. Te hás gorí añár request táibo de, cis iín gambling, ziín niki online game kélar, on faya, añárattú ki óigiyoi, web óigiyoi, web asé to de ki ói, kuri tiañ loi, íte ekkán cúzuk der, ítattú income ór. Mogor íte income gorédde háñsa, íba kiyór income yían íte no buzér. Ekkána gorí añár torfóttu request táibo de, hás gorí special, cis yíanor mazé añára zeddúr fari, eddúr fuaindóre yíanottú nosiyót nama goríyum, onorar fuaindóre kiyal goríyum, onorar fuain ar zonor zagar mazé aiyóre hórafi no goróban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.